Komisaun Rekrutamentu F-FDTL tinan 2022 haruka ona kandidatu F-FDTL selesionadu ba Sentru de Instrusaun Metinaro Dili hodi halo treinamentu. Koordenadór Segundu Rekrutamentu tinan 2022, Tenente Koronél Mário Baptista, ho kódigu Bersama ba jornalista sira tersa-feira, kadeta F-FDTL selesionadu haruka ona ba Metinaro, loron 20 fulan Setembru tinan ne'e, liuhusi Kuartél Jenerál F-FDTL Fatuhada, Dili. Komisaun Rekrutamentu 2022 kumpre tiha ona nia misaun. Katak governu husu atu halo selesaun ba aplikante sira. Portantu, governu autoriza atu prodús 600 pessoas ne'ebé maka aptus hodi haruka ba iha sentru de instrusaun para sira bele hahú sira-nia rekrutamentu. Tanba ne'e maka ohin loron duni maka ami simu ona 600 pessoas ne'ebé maka haruka ona ba iha sentru de instrusaun Nicolau Lobato iha Metinaro para. Nia reafirma, Komisaun Rekrutamentu F-FDTL tinan 2022 sei la simu tan reklamasaun husi kandidatu sira. Partir ohin mós komisaun enserra ona. Komisaun la eziste ona. Tanba ne'e maka ami husu ba iha públiku katak a partir ohin ba oin, komisaun la iha ona, komisaun sei la simu ona reklamante sira. Sira ne'ebé mak mai reklama dehan katak, oh, ami la liu, ami hakarak liu, ne'e la iha ona. Portantu, a partir ohin, komisaun enserra ona nia ema sira ne'ebé mak kompoin iha komisaun rekrutamentu. I ami entrega ona ba iha sentru de instrusaun, sira mak hala'o sira-nia servisu, sira mak iha responsabilidade tomak ba 600 pessoas ne'ebé mak ami ohin entrega ba sira, para sira bele halo rekrutamentu normál, hanesan baibain. Totál rekrutamentu ba F-FDTL tinan ne'e hamutuk 600, kompostu husi feto-na'in 66, no mane-na'in 534. Enkuantu treinamentu iha Sentru Instrusaun F-FDTL Metinaro sei hala'o durante fulan tolu. Reportajen Celeste de Jesus, Julia do Rego, Televizaun Timor Post.